laki itu mat hormo bangke virjok anjang ko kalukson nai ji laki non aron barim ke klembo mat hormo tu aron barim ke klembo mat hormo tumke uniform civil code jongsi one deadlock lomte papas deadlock del hielong pulo tangte laki itu lada kanohogi ke aprang si ke ilitum aron barim mat hormo bangke awet deadpo jongsi asamalong karbianglong NCL sangkang yung si aron barim at hormo wir deadlock putang te ilitum aron barim at hormo ilitum ka chili dami ha Australia dam de long lang ma ha New Zealand dam de long lang ma ha at hormo le NC tami laki nitum pan laki chokchi lasi laki nitum opos lo lapen nilitum ko opos hala rute ang long along ha mongwe rong mongwe itum chief minister bigha cirip suri isi hadak long leke es dipu la nitu kroi kri lake adema chief minister lo itu respect alang lipan neta alang li tribal kali alang li aposi sik schedule arloke alang li long le la pu jobor josti ki en ke lake ilitum nam tanamune aku non ke jobor josti sik en tulang lake nitu opos lo alang lipan lo so long le pinang ne alang li hadak pen tur nangi sarkar council e pulo lake ya chief minister fan pipelang pulo ante haladak development akam klembong lo non lo tuwar a step na sila medlo mandu derang hem tap ta tipet lo konada scheme be no lage klem council tong copy ahead of account pensila poisa koron lo lage kapur kapatunang ya kam gali lake kapatunang ya lam gali confidential lam gali la posi council tum le to rat tum han bek nangi halabang so scheme ko nak ben no ke en jong si chief minister fan pipelang ko lo tangte en tame lage development akam bangke sitan ni tum hanang khan rat tum han pek tang dak ni la pen nilitum la soinik school garbia atum phan bang dingkan harop be hadak kedo alang litum phan eviction si ahem arit ab robor plantation ta pipuksi haladak soinik school ki biji pun itum kroi kri soinik school bi tame utor morbila lo la pen ke keronia lo ladak VGR along le do big hadak si alang litum sarkar atong sainik school binangji laken itum tada se koi nunji la bangke lapen le solar project haladak ta solar project ko man haladak ta binong ke ko ajha katum la BJP alida atum hai hui haladak compensation ke enpen long le ka chu yor ya kam si ke claim la si la solar project ta ni tum kroi kri lapen ke Meghaloi pen asamang mo give and take policy ke claim latan ni tum kroi kri lake ni tum phan hala Manipura long le tribal tum han ka pachi bohong mitei pen kuki tum han ka pachi pithi ahemarit pat me pachi ke la son si ili tum han ka ke claim ji posi ke thai la potsi lake ni li tum kroi kri la bang so give and take ke athema la da la so give and take ke lage akok pulo lake ili tum tribal tum bom ka pachi pithi ji kapi duk ya fansi ke claim chot anak laki non duk ta duk lo long le sok ti rot long le thang long le lo halada soi sai ta chiti ki long le lo tribal tu la ben cho packaging ben ta itum ka chebohong atum ka li atum ke dora pet atum la pose dora pet bernang tribal atum apang bong ka pa chebohong ka pa chok ke ni tum APHLC tum kroi kri lagi non da kroi kri mo fitan ni tum lagi kroi kri tante sarla border long cerai komji bulat ko piasai sila bang so adim long bang claim nang ji lo tham border penjel mo pen pulo ke di hala non chief minister the 1000 bigha da border ke di chief minister ban plung de tha prang lan ke jing kia na ka prek